E preguntanan grandi. Mayoria akshon den e buki di Yòb ta tuma lugá den e promé dos kapítulonan. Akinan e velo entre shelu i tera ta hala un banda i un bista ta duna na nos di henter e aspekto di realidat ku di un otro forma lo a keda skondí pa nos. Ounke kon leu nos teleskopnan por a kontemplá den espasio, nan no a yega ètòl kaminda nan por a revelá na nos loke a keda mustrá den e buki aki, ku ta skirbí míles di aña den un desierto ku hopi probablemente ta keda den Arabia Saudita di awe. Yòb ta mustra tambe kon hopi serka e esfera supernatural, e esfera di Dios i di e angelnan ta konektá ku e mundu natural, e tera i esnan di nos ku ta riba dje. Despues di e promé dos kapítulonan, Hopi di Yòb ta konsistí di loke den e mundu di televishon ta yama talking heads, literalmente kabes ku ta papia. Personanan ku ta na televishon ta duna informashonnan òf opinion i ta keda solamente nan kabes i skouder ta keda mustrá. Ke men djis dialogá. Den e kaso aki e talking heads ta Yòb i e hòmbernan ku a bini pa diskutí e asuntunan Pisá di bida, teologia, doló, filosofia, fe, bida i morto, i dikon no tuma na konsiderashon tur loke ku a pasa ku Yòb? Ta asina fásil pa ta envolví den e kosnan mundano di bida, e asuntu di djis biba dia pa dia i lubidá kua ta e preguntanan grandi i importante. No tin nada manera un kalamidat, sea di nos mes òf di otro, pa sakudí lanta nos for di nos indiferensha spiritual i pone nos kuminsá hasi e preguntanan importante. Salmo 119, 6, 5 te ku 7, 2 Bo tabata bon pa bo bon sirbidó, o Señor, segun bo palabra. Siña mi bo disernimentu i konosementu, pasobra mi ta kere bo mandamentunan. Promé ku mi a wòrdu afligí, mi a desviá, ma awor mi ta warda bo palabra. Bo ta bon i ta hasi bon. Siña mi bo statutonan. E arogantenan a saka mentira kontra mi. Ku henter mi kurason lo mi warda bo preseptonan. Nan kurason ta tur tapá ku vèt, ma ami tin delisia den bo lei. Ta bon pa mi ku mi a wòrdu afligí. E lei di bo boka ta mihó pa mi ku míles di pida oro i plata. Kiko e salmista ta mirando? E salmista por a mira e bon ku a sali for di e pruebanan ku a afligí mi. Tin biaha, pruebanan ta manera sigur ku ta bendishonnan disfrasá, ku sea ta hiba nos bèk na Señor òf ku na promé lugá ta trese nos serka dje. Ken no a yega di tende storianan di esnan kende nan bida a yega na un punto di crisis i solamente e ora ei e persona sea a bin bek serka Señor of a entrega su mes na prome biaha na dje? Tin biaha pruebanan, ounke kon hororoso of tragico, por ta usa un bon ku despues di tempu nos por mira. Tin otro momentu ku nan ta resultá di trágiko i sin nifikashon. Kon bo por wak bèk na pruebanan anterior i mira e bon ku a sali for di nan? Kon bo ta dil ku e pruebanan ku no a kousa nada bon?